það er akkurat fyrirtæki sem við ætlum að setja okkur í samband við núna, það veiðisport á Selfossi og mín ágæta vinkuna, hún Hrefna á línunni, Aflakló. Komdu sæl. Blessaður sæl. Hvað segir þú í dag? Ég sé allt gott. Herðu, það að koma jól? Já, það og jól. Ertu áttaði á því? Ég áttaði á því, já. Herðu, áður en að við förum í verslunina veiðisport, hvernig var sumarið? Sem er liðið, veiði sumarið. Það var bara mjög gott. Það var nú fínar tölur úr Ölfusáni. Já, það gekk mjög vel. Þetta er ekki, já, það mesta sem hefur komið eða í mörg ár? Jú, lengi, sko. Já. Já, það var rosalega gaman því að það voru þetta frá 10 og upp í 20 fiskar á dag. Já. Veiðin með brostallar hringin, sko. Já, sjálfsögðu. Já. Og hver átti stærsta lagsinn? Ég veit ekki, þetta er ekki ég. Já, það já, er skemmt. Já, ég held að, ég veit ekki alveg. Kannski ekki alveg komið á hreint. Nei, jú, ég held að. Já, ekkert verið að draga úr þessu. Nei, þetta var voða gaman. Þú átti stærsta laxinn. Já. Ha. Hann var dálítið stór og það var bara gaman, ætlilega gaman. En það verður kveikt á jóluljósunum í dag í Árborg og þetta er alltaf skemmtilegur tími þegar að þetta hefst allt saman og fjölmörg fyrirtæki með opið og þar á meðal þið. Já. Og þið ætlaði að hafa... Já. Og einhver tilboð í gangi eða? Ég þaði 15% afstattir af vöðlum og vöðlujökkum og stöngum og svona hinn og þessu. Mm-hmm. Og svo er alltaf frá 1. desember og fram að jólum alltaf 25% afstattir af vöðlum í búðinni. Það er glæsilegt. Það verður það líka núna. Og það er heldur betur hægt að gera góða kaup. Já. Og alltaf að vera með... Fæ ég pipakóku ef ég kynnti líkar? Ég veit, ég var ekki til verðverið að ég skell í lás og hlaup út í búið pipakóku. Ég bara glindi því í morgun. Ekki var ég búin að baka. Nei, við þurfum að bjarga því. Hvenær talandum að baka? Ertu vön að baka fyrir jólinni eða? Já, guð, almáttu, það gerir maður alltaf náttúrulega. Já. Og hérna áður fyrir þegar ég var að vinna á pósthúsinu þá var maður búin að öllu fyrir fyrsta des. Já. Og baka og allt tilbúið því að þá kom sko hátíðin alveg brjálu á póstu sem það var bara að vinna langt þarfum á kvöld. Já, nókvæmlega. En núna, elskan mín, þá þetta bara eitthvað smáttir í. Já. En það verður að koma aðeins lykt í húsið. Já, það er náttúrulega verður að vera. Já, það verður að vera. Halda... Svo hefur náttúrulega ekkit gott að þau borða þetta allt sjálf. Já. Svona á þessum tíma þá má maður rými slekt en... Já. En, svo fer maður bara í ræktin eftir árum. Já, tekur gamla með. Já. Það er það skemmtilegt opið til nýju kvöld í veiðisport og það er afsláttur hvernig fólk til þess að koma við og heilsa upp á ykkur. Já, endilega. Takk fyrir þetta, Hrefna. Takk fyrir gulminn. Takk, bless.